Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, jan-eu jeq gordzaeq-eu tiv laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 1 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-euq jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq cmq-eu jeq mae laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, jan-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer nae aryaer huiqdui dui-eu uqdzan pyeuf mae. Miqyaer-euq yaerbof lafkhoer aer-eu, jan-eu jeq maqanr nar-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqpyeuf-a laer aertaq-euq mae. Tov nar jan-eu jeq aqgeu jeq la? Khoer-aq, aqdui nae gui-euq yaerbof uqdzan-anr aertaq-euq mae. Zanrdawq khofdawq yawoer lafkhoer jan-eu jeq laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr nuima taq gar aer-eu mae. Miqyaer nae aqyawfmaf-anr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer mr mae laer jan-eu mae. Aqyawfmaf-anr sheuqghae-awr, aqyawfmaf naeq-aer jawr mae laer jan-eu mae. Yawjeq majeq, Aqbyaqhaq-eu daefzir aqyawf jan-eu jeq-anr dawqghof maqdov ni Miqyaer-anr nuima taq-euq mae. Aerkhawf, zanrdawq khofdawq yawshuif-eu lafkhoer-aq, jan-eu gordzaeq-eu tiv hawr-eu huiqdzaeq-eu jeq panmaeq naeqlaf-euq mae. Miqyaer tiqjeqnav mr mae laer taef-aer jan-eu maqngeur-eu. Aerkhawf, Yeqsur Kali nae mrluiv-euq jeq-eu lafkhoer yawdaef daef-eu jeq mae. Khoer-aq, Miqyaer aqdui-euq gharduq mrpaq-aer ghae-eu jeq mrjir-euq mae laer siqnya-awr, khoerlof-aer mrcaw-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae jan-eu jeq-aq, aqdui nae noeqtmq taq-euq jeq mae. Aermawf-eu nar-aq, mawrnya-eu nawq nae noeqtmq taq-euq jeq pyeufmae. Nawq nae noeqtmq taq-euq jeq khoer aqdir pyeuf-ir-awr za-euq ma laer yawduq baw-eu jeq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-eu shiqshaq paw aqgeu jeq laer noeq-awr, aqjeq laer aer-eu lawkhawf, Miqyaer-euq yaerdawq-aq, kharaer taq-euq lof-aer aqdir pyeuf-eu mae. Nawr-aq Miqyaer nae nawq-anr jav mae laer aertaq-euq lof-aer jav-eu ghaq mae. Nawr-aq Miqyaer nae nawq-anr mrnya mae laer aertaq-euq lof-aer mrnya-eu ghaq mae. Nawr aqdir pyeuf-eu yawtsaq yawdawr heu-anr narhaq geuf-awr mrcaw-eu-aq, jan-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, teubaqda mirnae aqdui heulof-aer aer-eu ma. Jan-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-eu saflar Miqyaer-euq yaerdawq-anr narhaq geuf-eu jeq pyeufmae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nawr Miqyaer-euq yaerdawq-anr yagaq ngae, nawq-eu shiqshaq ghawrmawr paw maqmr byan-eu lawkhawf, khoer-aq ngeur nya laer nawq-eu saflar siqnya-eu mae. Nawq-eu saflar-aq, saflar paw-euq garkawv mawrnya-awr siqnya-eu uqtaf, narhaq geuf nya-eu mae. Khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr noeqtmq-eu jeq mae. Aqdui daefzir lafkhoer Miqyaer-anr tiqpaw dzerdzaq-anr taef-aer nuima taq-eu jeq maqngeur-a. Aerkhawf, jan-eu jeq gordzaeq-eu tiv-anr nae yawdaef yadaef-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 38 lafkhoer aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-aq, jan-eu baqdanae yadaef-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf narkhan paw jiv khof ghae nar-aq, ngaq-euq nuima aqyawfmaf-anr nuikhanr maqshir nya laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf dawqdzawr mr-eu jan-eu jeq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eur. Ngaq-eu jan-eu jeq-aq, mirtsaq-anr ghaqler-euq ma. Ngar-aq Kali-euq lafkhoer uvlanr-awr, ngaq-eu jeqbir siqnya-eu lafkhoer yawdaef daef-eu ma. Ngaq-eu nuijan-aq, ghaqkhav-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer gharduq noeqtmq-eu jeq maqjav-eu gardzaq garkawv-anr lavpar nya-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, jan-eu gordzaeq-eu tiv laer aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, jan-eu jeq-aq, aqdui nae noeqtmq taq-euq jeq, aqdui nae maqmawr lar-eu jeq-anr aqdui jav mae laer, aqdui-euq pyeuf mae laer, aqdui za ma laer yawduq baw-awr nae yawdaef daef-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, khoer-aq Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer daefcaw-awr nae Miqyaer-euq yaerdawq lafkhoer mrcaw-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui maqmawr haw-awr aqdui-anr maqsiq lar-eu lawkhawf, aerkhawf khoer-aq aqdui-euq pyeuf ma laer, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr bifnaeq taq-awr nae, Yeqsur nae mrluiv jir maeq laer aqdui yawduq baw-awr nae yawdaef daef-eu gar aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf-eu deuq, aqsurghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer bipyeuf lar-eu uqtaf, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr tiqdawq jir tiqdawq heugar ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-aq, ngar iqbaxzaq pyeuf khawf, ngaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, dzeurlaf ngae 2000 khof-anr mirtsaq khoertav oeka-awr nae, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf pidzae-eu gharduq, darkawq lafyaq khoertav bi tafsaef-awr, 3 nan nar-aq, shir-euq gar nae ghofdaef lar-awr, nymq mr daefluf-eu Miqyaer pyeufmae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar Sanqpaq Yeqsur tiqghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Shar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr nae shar-eu ma. Aqmeq. Nymq mr nawr Miqyaer-eu zaq pyeuflar mae de. Daef davlef-eu maeqhu paw, Yawshawr Saflar nawq-anr sheuqghae bosav mae de.